tei kisang kini Shillong kana kini sok sinai sini bukuk rok takuk rok sini sengkra rok lo joto no phabe ka logar na nei tei phai tongo so borno bukok sekja sing de isi borno joto no saga de isi borok bu nukjak thang live mo borok ta thang bisa takuk borno joto no mokse se de isi gari bhayo gari nai Naik parung lagi. Bisa kolok sih. Kinji bahasa sana. Tamu wan soi bini loget ini hingga sagar. Belai kena hambai takung no. Seng sini hani bagai seng apa movement kayo sini sarno seng logi wo. Jadi sini pantong sak seng ruwet tangnai logi apa hai. Ano khe poro ni har poro nok bai kan rok khe. Seng kakak to Shillong wo tongo. Apa hai ke seng khabai khubai sini takung no. Seng lamjak sokna ni tai logi ri nani bagai seng phai tongo. Ano ke Shillong jara bono logi ri nai je mansak amani wan sok. Je mansak seng wan sok jak. Nungle pani jona thangnai borok. Nungle bahima tongha je bo mo hai stem na mane ni khawta wan chu sai thagadi. Ani khawa phaka to ang belai kheno obo kaham ma tongkha obo hai nang nani nango seng joto no logi ri nani nango. Nung lukurong tang kacana musung sini chana singti. Lukurok nang obo no kasar nani musungo sini dopa sini saki seng joto no thui kaisa sini sar omo sike bo sikri phas khlai bini bebak no bo bihe besar no khuk ma pha joto no bo ya kari nai om sike bo hani bagai sini man thai sok tai rok ni bagai bo om sike yapri ri to mani japo sini sati to pha sini borok no ang kesar nani busungo norok bo logire di norok ni je phantong sak norok ni je langma tong sak sini je man thai rok no man ya sak singo ba hai no movement khlai thangnai ang obono sini to pha sini sati rok no ang kesar nani musungo obono Ni sin mong kise si. ani sini mong ka to Saitolakshmi Debarma ang jirania tai Champonnogor a jalgani borok Bai amo mai Butik tong butik. Sau yak nó Shillong to đóng cú. Tây kisan cái sang Shillong đó tên là cái yak bal cái lấy đấy Borok hagar hagar sak sak tuh borok sak borok jaga lu tahu di situ jangan sama siapa ani posin para amo honda go to tabo nang haro rakesh rupini loge chende e koi botongla phalia da bo like ro hisab lengjak na do sing thot tulak tulak ko ni batang